kiambo tekeno kangu wa Kongo dentoteta madi ya masamba ngiziliye yembale zaze ya mbala ya sukadi mbala ya langa edi dioko wao kizeu kitemaji ama makala mikalanga nti timambwene yadia embala za hizi zizo le dioko nzungu mosi unanlambila kizeko kitinkia we mivai kila kanti unakaka muno mbwenene ili nangizidi mbala za langa munakaka munanga zikadi dizoko za kwako kizeko wao kititoma zikalange kitikizitoma ngapwe kizeko bosi tuzaya wa wene omono kitiwe misinga kadila umadi ya mama ngina kakavava nandi ingetoka kaya Kikongo awe yeno koko luna kiambote mono kwako kiambote ngina uyeno koko yo makanda me ndaluna kiambote imadi ya mama ndiye unu kizeko kiti wei mesinga kadila mbalaza sukadi mbalaza langa yedioko yentusu munakati kadi eti madia manka kankalanga mau ngase ya lumbo timadia makasikila nginali hapo makasikila makalavo mamaka ya mamadezo yakalavo mamaka ya mazangi akalaka kama kasikila wako hapo kwa mbakila akoi mbakila kikilo makasikila onkenkete nani zaidi onkenkete dia kumaka ya mekalanga kuna mfinda nkenkete yeyo nkumbuluzeyo yeya ilumbukadi nsato makaya kaka ntamona makaya makuvata okwa kunkalanga makaya kaka tunama onkovi yeshu yao kaka tukalanga yao kwako kikuna makaya mankaka kwa kuilina vo yeno lunako no kuna nchi zetu lutuma tava nanga yo makaya meno yeto kwako makaya tamu enanga vo uno kidia nsakiko kidia makaya ko okwako tu sezinu tumwena ngamo makaya nkenkete mvujo mfuno nkenkete makasikila makasikila mamadezo vo mazangi yenkidiaka makaya makimbolongwa mpe diwame diwanga luzewe makaya mambo mbolo kimbiolongwa wow nanga iwao onti wa uno utafuno wangu kalanga ngase wa ugiama ngase wa ulula ngase wa unantu ikidi kimbiolongwa mbolongwa yankaka mbolongwa yankaka kimbiolongwa maka mani diwame diwanga luzewe mono kadi madi yao nzai yo mambo mono kikilo maka ya maka ya maonzo no kaka mamfinda kadi yani kimbiolongwa mnamfinda mukivai kilanga kikikunwanga kwa niko yani mosoka ni uvaikana ancho maka ya mani pediwa mediwa monsoka dinkondo mpe soka dinkondo kwa kaka ngwanga vodiwa udiwa ngono madi yake saladi ya kwa me soka dinkondo kanti vo monekene kwano kwa ku ya kwandi kina vo bevovelanga vo belambila ngao ngase mfumbwa lamba wamekaka nlamba wa mafete gyumiso antete nanga gyumiso nsoka dinkondo kadi idio ko kanti vo monekene dia kwa nikaka ndia mono kikalanga kwa miye ye mami ko muna ndilo mono dia kwa mendianga ina vo oyeno lunako kumafate keruvangingi ekisebeko kina kimonekene ludianga kaka sungula kutomakaya lutoma dianga makaya yeto kwako sungula kutomona kwako yaiza kudikotesa yaiza kudisuka kikiloko kuvo mindele mia koko la mikalango kwako mpasi mubaka omadi ya maeto esi Afrika mpasi kanti wantu bekalanga kwa kuna fatali ya São Paulo yao kwa kuno yao bekalanga vungase yao kutu kibaka tukakwa kuna zunga kia Afrika kwa dio madi ya maonzo no nzimbu za kukaka
wakalaka kaenjimbu zako boso mona voma dia diodiamu idi navo imono wa uno mumbala za malanga nyina maka ya mamalanga mpediwa mediwanga kanti malanga mamole mekalanga omosi okalanga titikyani kaka kya nkunzo kaka omosi okalanga titikyani kya nkunzo kanti nkunzo ya ina ya lombo kafyoti yenzila za mbwaki umamana wa imaka ya mediwanga ondo ina unaka ka yetiti kya nkunzo kya nkatu kena enzila za mbwaki ko ndidi oyo kele onwa kadie mfisi ampile ya ino baka kemediwanga ko mama ole mekalanga maka mamalanga mene malanga mediwanga mbala kakazidiwanga maka ya kemediwanga ntomaza yanga madi ya mama vata kikilo mono wa waya isa kulisuke kunsi ya mindele wa ginda manga tanga kangita gindula kinatoa kalange beta kufano matichi wadia kuzoleleko kuzoleleko kidia kwa mekwe wao kwa kufo uno nsuni mbazi nsuni uno nsusu mbazi nsusu nsulu kidizo kala wa makaya ngina mawentatu wa makaya makwa kunkovi yeshuka kankovi yeshuka nsulu kidimo mpe wa makaya mankenkete makaya makimbiolongwa nsokwa dinkondo makaya maingi kaka yetu kutunama kuna mafatameto huko hapo kibina mao dinavo lu yangalalanga kikilo dioko dia mpelo dioko dia dinkondo ediadi dioko dia dinkondo dibokele lwanga dia mpelo titi kya mbwaki kikalanga kyao ediadi dia dinkondo adi munankati ya mbwaka dina madi ya masambo zaidi ya mambo mavata mama kaka kiza yanga kokanche mama tadilivo makinkulokete yeme toka kama mavata yavate ndomeneza ya kikilo mankaka bibinavo oyeno luzayanga mpe mambo mambo lutomamo zayanga mono kwa kokadi kuna kuku kungina ngita lambila embala za langa imadioko yembala za suka diza onso na nzungu mosimbita bosi tutalawa kuna nchuka kitinkia mambo mevaika kwa kumono pekize kwa meko muntu kwa nikaka mezidi ensatwadia maji ya mampile yo mono vondolo kuzandoa ndona sumba ile kwa pasi tuzavange umadi yomo katoka tembali wa makaya mamosidi aka kiza yanga monkumbuko mekala me buzenge lwanga ngase mfumbwa makaya mama na manene mekala ngase makaya makwanga ngantike makaya makwanga kodiwa mediwanga ngase mfumbwa kankumbwa makayo mamana kiza yanga monkumbuko lonzaisa ntete lonzaisa yena lukundande awei mekadila dinavo tsuki divava bosi diaka kani lumone kani vidi diaka mvanga ya lusonge somadi awe mevai kila kizeko yeno yomono wao yoka katukadila dinavo lumingu lwambote elive ke kolokwe elive bosi tuvango unu kya lumingu ilumbu keto kya live kuiza lukalala ingi pasivo twa zangula kake ndinge to kikongo yekinkulu ketu mono weno madi ya masamba manga sengenena lumbu kya lumingu kya mbote yoyo